Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, ацы сӕумӕрайсом дӕр та уын зӕгъӕм. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Эфиры сымахимӕ Тауытты Арсен ӕмӕ Токаты Альбинӕ. Абон у зӕрдӕвӕрӕны мӕй дыууын дыккӕгӕм бон. Фараст боны ма баззад сӕрды райдайӕнмӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, Сӕрд у гыццыл цард ӕмӕ уыцы цард ис цымыдисӕй арвитӕн. О, фӕлӕ ма ис, сӕрды цы не мбӕлы кӕнын, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕм, хурмӕ нӕй бирӕ рӕстӕг уӕвын. Хом кӕсаг кӕнӕ кӕсагӕй конд хӕринӕгтӕ дӕр не мбӕлы хӕрын. Уый та куыд? Уӕдӕ ныр ӕртӕ мӕйы куыд хъуамӕ бафӕразон ӕнӕ мӕ уарзон ацаходӕнӕй? Уагӕры цы у Арсен? Мӕнмӕ гӕсгӕ Альбинӕ дӕр сӕ тынг бирӕ уарзыс. Сты пырындз, кӕсаг ӕмӕ ӕндӕр хъацӕнтӕй конд. Роллатӕй зӕгъыс, ӕвӕццӕгӕн, абон сӕ кой уӕлдай актуалон у, уымӕн ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм май у сушӕтӕ ӕмӕ роллаты бон. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц ӕмӕ сӕ Японийы ӕрхъуыды кодтой, фӕлӕ, зӕгъынц, фыццагдӕр Китайӕ ацыдысты. Цыппар дуджы размӕ-иу наудзогтӕ кӕсаг байсӕрстой хом пырындзӕй, цӕмӕй фылдӕр рӕстӕг фӕлӕууа. Уыцы мадзал сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ дзы райдыдтой парахатӕй пайда кӕнын. Ӕрмӕст 600 азы фӕстӕ ацы кӕсаджы конд схуыдтой суши. Фӕлӕ ма Альбинӕ уыд ӕрдӕбон роллты кой куы кодтай. О, Арсен, роллытӕ сты сушӕты иу хуыз. Хицӕн кӕнынц уымӕй ӕмӕ сушӕтӕ кӕнынц ӕрмӕст пырындз ӕмӕ кӕсагӕй, роллытӕм та ма бафтауынц халсартӕ кӕнӕ ма дзидза дӕр. Мӕ сӕр мын сдон кодтай, Альбинӕ, уый ӕмӕ дын нӕхи винегрет, ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр уарзон салат. Уӕдӕ та уый дӕр куыд нӕ зӕгъӕм, дыууын дыккӕгӕм май винегреты бон дӕр у. Йӕ сӕйраг хъацӕнтӕ сты зети ӕмӕ дзымари. Йӕ равзӕрды кой нӕ кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ ис бирӕ мӕнгуырнӕнтӕ. Фӕлтау нӕхи сӕумӕрайсомы рубрикӕтӕй иумӕ бакӕсӕм. Райсом хорз. Цӕмӕй уӕ дӕндӕгтӕ фылдӕр ӕнӕниз уой, уый тыххӕй ӕппыныдзух хъӕуы цӕуын дохтырмӕ афӕдз дыууӕ хатты. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цалынмӕ уӕ дӕндӕгтӕ сриссой. Бацӕут мӕ сӕ равдисут. Уый тыххӕй мӕ кариес адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ фӕхаты йӕ райдайӕнӕй. Дӕндаг куы сриссы, уӕд арӕх вӕййы ӕрӕджы. Уый тыххӕй мӕ дӕндаг фехӕлы, мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ бамбары. Ма тӕрсут, риссаг нӕу, нырыккон стоматологи дард ацыди мӕ адӕймаг хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Тынг ахсджиаг фарста у махӕн нӕ сывӕллӕтты дӕндӕгтӕ. Уыдонмӕ дӕр хъуамӕ мах куыд ныййарджытӕ, афтӕ нӕ цӕст дарӕм. Рагацау дохтырмӕ сывӕллӕтты кӕнӕм ӕмӕ сӕ дӕндӕгтӕм цӕмӕй зилын ахуыр кӕной, цӕмӕй ма тӕрсой. Уый тыххӕй ма сӕ гыццыл ермӕ куы нӕ сахуыр кӕнӕм, уӕд куыстынджырӕй уӕд цыдӕр тасдзинад сӕ мидӕг бацӕуы ӕмӕ тӕрсынц. Стӕй ма нӕ сывӕллӕттӕй куы райдайӕм, уӕд уый профилактикӕ, сӕ дӕндӕгты вӕрд, тӕккӕ бирӕ мадзӕлттӕй, цӕмӕй раст прикус уа, брекеттӕ дӕр сын ӕвӕрынц, пластинкӕтӕ дӕр сын ӕвӕрынц, сӕ уый ӕрмӕст рӕсугъддзинадӕн нӕу, уый у сӕ сомбон, цӕмӕй сӕ дӕндӕгтӕ ӕнӕниз уой. Арсен, нӕ равдысты райдайӕны ды загътай, сӕрдмӕ ма фараст боны кӕй баззад. Уый ӕхсызгон куыд нӕ уыдзӕн зӕрдӕйӕн, фӕлӕ ма уымӕй къаддӕр рӕстӕг та баззад скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Ацы бонмӕ алыхуызӕн ӕнкъарӕнтимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ, стӕй ныййарджытӕ дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, фӕстаг дзӕнгӕрӕг у царды ног бӕрзӕндтӕм амонӕг фӕндаг, ома ног фӕндаджы райдайӕн. Бирӕ хатт лӕгъз нӕ рауайы, уымӕн ӕмӕ фидӕны дӕсныйад равзарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Хъуамӕ хистӕркъласон ӕмбара, йӕ царды фылдӕр хай йӕ кӕцы куыстимӕ фӕнды сбӕттын, уый. Фӕлӕ ма ам дӕр иу хабар ис. Ныртӕккӕ агурынц ӕнцон кусӕн ӕхцатӕ. Уый аххосӕй рохуаты аззадысты ӕхсӕнады тынгдӕр цы специалисттӕ хъӕуынц, уыдон. Стӕй уӕдӕ ма абон адзурӕм, фыццаг бакастӕй чи нал хъӕуы, ӕцӕгдзинадӕй та ахсджиаг чи у, уыцы дӕсныйӕдтыл. Нӕ ныхӕстӕ райдайдзыстӕм дзидзайы куыстгӕнӕн фабрикӕйы сӕйраг инженер Хугистаты Таймуразимӕ. Таймураз, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Таймураз. Дӕ райсом хорз. Махӕй зонӕм, Таймураз, кусынхъом куы фӕдӕ, уӕдӕй абонмӕ кусыс инженерӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй цӕмӕн равзӕрстай дӕхицӕн уыцы дӕсныйад? Цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ? Уӕ райсом хорз. Ерысӕг куыд уыди, уый йын куы радзурон, уӕд уыди афтӕ. Ме мбал рагӕй хъавыди бацӕуын хъӕуон хӕдзарадон институтмӕ. механизацийы факультетмӕ. Мӕ мӕн дӕр бирӕ рӕстӕджы разы кодта, иумӕ дам бацӕуӕм. Ӕмӕ йын ӕз дӕр сразы дӕн. Бацыдыстӕм, экзамен радтам ӕмӕ иуыл ахуыр кӕнын байдыдтон механизацийы факультет. Науӕдз стӕм азы ахуыр куы фестӕм, уӕд райдыдтон мӕ нысанмӕ гӕсгӕ кусын. Мӕ одӕй абонмӕ ёз фӕндагыл лӕууын. Диссаг у, Таймураз, ныртӕккӕйы рауагъдонтӕй ахӕм хъуыды стӕммӕ фӕзындзӕни, цӕмӕй уыцы фӕндагыл ацӕуой. Фӕстаг азты статистикӕ бынтон афтӕ зӕгъы, кӕй хауы инженеры дӕсныйад ӕппӕты стӕмдӕр номхыгъды дӕсныйӕдтӕм. Ома йӕ ничи взары. Кӕд мызд фӕфылдӕр кодтой, уӕддӕр цавӕрдӕр хуыздӕр уавӕртӕ скодтой, ничи цӕуы ацы фӕндагыл. Диссаг у цӕуыннӕ. Раст зӕгъыс, афтӕ у. Бирӕ ӕрыгон адӕм ныртӕккӕ не взарынц сӕхицӕн ахӕм куыстытӕ. Фӕлӕ мӕ бон уый зӕгъын у, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг кӕцыдӕр ахуырдӕттӕ уадзынц ахӕм нысантӕ, кӕцытӕ сты ахсджиаг. Ӕмӕ фӕсивӕд райдыдтой ӕвзарын сӕхицӕн ахӕм куыстытӕ. Сымахмӕ уӕд уыцы ӕрыгонӕй кӕцӕй ӕрцыди уыцы хъуыды, уӕддӕр мӕм диссаг кӕсы. Уыцы рӕстӕг не взӕрстой, зӕгъӕм, экономист кӕнӕ юрист суӕвын абоны хуызӕн? Уӕд рӕстӕг дӕр ӕвзӕрстой сӕхицӕн алыхуызон фӕндӕгтӕ, алыхуызон нысантӕ. Фӕлӕ йӕ ӕз куыд зӕгъын, афтӕ мӕнӕн рауади ӕнӕбары. Фӕлӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕм фӕкасти ой цымыдисаг куыст ахуыры мидӕг дӕр кусын куы райдыдтон, уӕд та уӕлдайдӕр мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ уыцы куыст кӕнын. Таймураз, ӕмӕ тӕссагдӕр куыд нӕу ацы куыст, уый тыххӕй дӕр ма нын бӕлвырддӕр радзур. Ома сымах алыхуызӕн кусӕн машинӕтимӕ, станоктимӕ архайут? Бирӕ кусӕн машинӕтимӕ архайӕм, бирӕ оборудованием архайӕм, тӕссагдӕр у уыцы куыст. Фӕлӕ чи йыл зоны кусын, раст, уый йӕ зоны ӕмӕ йӕхи хъахъхъӕны. Зӕгъ-ма, ӕмӕ раст куыст та цавӕр у, Таймураз? Хорз инженер цавӕр у, цавӕр миниуджытӕй ӕххӕст хъуамӕ уа? Хорз инженер хъуамӕ фыццаджыдӕр зона йӕ куыст, йӕ кусӕн машинӕтӕ. Куыд сыл ӕмбӕлы раст кусын ӕмӕ амонын ӕрыгон кусджытӕн, фыццаг сыл чи райдыдта кусын, раст куыст машинӕтыл. Уӕдӕ ацы куыст цымӕ кӕуыл сфидаудзӕни? Зӕгъӕм, фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕцырдӕм хъуамӕ уой здӕхт, кӕцы предметмӕ, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм, физикӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг, цӕмӕй базона инженерӕй кусын? Фылдӕр, куыдӕй фӕзӕгъынц, точный наукӕтӕ, математикӕ, физикӕ, уыдон сӕйрагдӕр сты. Уӕдӕ ма зӕгъ, Таймураз, инженерӕн та йӕ сӕумӕрайсом куыд райдайы? Инженерӕн дӕр райдайы, йӕ райсом алкӕмӕн дӕр куыд райдайы, афтӕ. Фӕлӕ инженер хъуамӕ хъуыды кӕна фыццаджыдӕр йӕ куыстуаты цы куыст цӕудзӕн, ёй цӕмӕй хорз ацӕуа, мӕ бон дзӕбӕх арвита куыстуат цы пълӕнттӕ сӕвӕрдта йӕ размӕ, йодон куыд сыххӕст уой, цӕмӕй цухдзинӕдтӕ ма цы рцӕуа ӕмӕ ма цы уа, афтӕ. Йол хъуыдыгӕнгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ инженер нӕ, фӕлӕ алы кусӕг дӕр йӕ райсом райдайа. Уӕ куыст ма зӕгъынц, уымӕй у зын ӕмӕ ӕхсӕв уа, бон уа, кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр уӕ сыстын кӕндзысты. Кусӕн машинӕтыл ӕууӕнк нӕй, кӕцыфӕнды рӕстӕг сӕ бон у асӕттын, ӕмӕ уӕд уайтагъд хъуамӕ сӕ разы ӕрбалӕууай, нӕ? Кусӕн машинӕтӕ хъуамӕ ма сӕттой, фӕлӕ ӕнӕсӕтгӕ дӕр нӕй. Ӕмӕ сӕм махӕн нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕ куыст у. Кусӕн машинӕтӕ кусынц бон дӕр, ӕхсӕв дӕр. Ӕмӕ куы бахъӕуы, уӕд ай-гьай хъӕуы бацӕуын ӕмӕ уыцы хъуыддаг аразын, кӕд дзы исты уа, уӕд. Хорз, Таймураз, Германы ацы бонтӕ сты рауагъдонтӕ сӕ царды ахсджиаг фӕндагыл куы ӕрлӕууой, уӕд, зӕгъ-ма, куыд сӕ сразӕнгард кӕнӕм, кӕд ӕмӕ се ппӕты дӕр нӕ уӕддӕр сӕ кӕцыдӕр хай, цӕмӕй ацы фӕндаг равзарой? Мах ӕй зонӕм, иннӕ бон азӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг скъолайы уагъдонтӕн. Ӕмӕ сӕ алчидӕр слӕудзӕн ӕвзарӕн фӕндагыл, цард ӕвзарӕн фӕндагыл, нысан ӕвзарӕн фӕндагыл. Ӕмӕ мӕн фӕнды афтӕ зӕгъын, чифӕнды цыфӕнды нысан куы равзара, йын куыд уа йӕхи взӕрст, уарзон ӕмӕ йын пайда куыд хӕсса йӕхицӕн, йӕ бинонтӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕн. Тынг раст ныхӕстӕ ӕмӕ ды бахахх кодтай, уыцы дзырдбаст йӕхи взӕрст куыд уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма афӕрсӕм нӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕуӕнӕй дӕ ныййарджытӕ нӕ равзӕрстой, уый бамбӕрстам, фӕлӕ де мбалмӕ гӕсгӕ ацыдтӕ. Дӕхи цотӕн та дӕхӕдӕг бауынаффӕ кӕныс ӕви сӕхи взӕрст фӕндӕгтыл цӕуынц? Мӕн фӕнды сын цыдӕр сӕрзонд бацамонын. Алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕр хорз фӕндагыл ацӕуа. Хорз фӕндагыл ацӕуа ӕмӕ ныййарӕгӕн йӕ хъуыды куыд у, афтӕ йӕ цард сараза. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр кӕстӕрмӕ дӕр хъусын хъӕуы. Кӕд сӕхицӕн исты фӕндаг равзарой, исты нысан равзарой, уӕд иуыл ӕз дӕр сразы уыдзынӕн. Бузныг, Таймураз! Дӕ цот дӕхи фӕндон, дӕхи фӕндиаг рӕзӕнт. Бузныг сымахӕн дӕр. Махмӕ та разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы рекламӕ. Арсен, зӕгъ-ма, ды дӕхи фылдӕр фӕндырдзӕгъдӕг зарӕггӕнӕг ӕви амонӕгыл нымайыс? Бӕлвырд у иу. Ӕнӕсфӕлдыстад нӕ фӕразын. Мӕ сабибонтӕй бӕллыдтӕн ӕмӕ архайдтон сценӕмӕ рахизын. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ахсджиаг у сывӕллоны уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ хъус дарын, ома алыхуызӕн къордтӕм ӕй кӕнын? Куыд нӕма? Уыдон пайда сты сабийы миддуне хуыздӕр бамбарынӕн. Уыдонмӕ цӕугӕйӕ фидӕны дӕсныйад ӕнцондӕр у равзарын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цы зӕгъынмӕ хъавыс, Арсен? Дӕ зӕрдӕ никуы сивтай дӕ равзӕрст дӕсныйадыл? Ӕз никуы, фӕлӕ зонын, йӕ царды фӕндаг цӕхгӕрмӕ чи фӕивта, ахӕм адӕймаджы. Абон у нӕ студийы уазӕг Гасситы Зауырбег. Зауырбег, дӕ райсом хорз. Райсом хорз. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ацы бонты скъоладзаутӕ, ома рауагъдонтӕ сӕ царды ахсджиаг фӕндагыл ӕрлӕудзысты, ома сӕхицӕн ӕвзарынц дӕсныйад. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уый та у тынг ахсджиаг хабар. Ӕз эфиры размӕ мӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ дӕ социалон хуызӕгтӕм бахызтӕн, цӕмӕй дӕ лӕмбынӕгдӕр, бӕлвырддӕр базонон. Уым иу къамы кӕм ноггуырд сывӕллонимӕ дӕ, иннӕ къамы дӕ къухы ирон фӕндыр. Афтӕ дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, дӕ сӕйраг куыстыл цы нымайыс, уый дӕхӕдӕг ма радзур. Мӕ сӕйраг куыстыл нымайын ӕз медицинӕ, фӕлӕ медицинӕйы размӕ та архайдтон аивады. Каст фӕдӕн аивӕдты культурӕйы колледж. Уый фӕстӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны медицинон академимӕ. Уый уыди мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бӕллиц сӕххӕст кодтон. Абоны бон дӕр ма ахуыр кӕнын Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы, ма кусын тагъд ӕххуысы рынчындоны. Алан, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ аивадыл дӕ зӕрдӕ сивтай? Нӕ, аивадыл, аивадыл дӕр мӕ зӕрдӕ не сивтон. Уый тыххӕй мӕ аивад дӕр у мӕ зӕрдӕйы сӕйрагдӕр бынат ахсы. Стылдӕр бынат цы кӕмӕн фӕхай кодтай, медицинӕйӕн ӕви аивадӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ медицинӕйӕн. Ома уый гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕ царды цӕмӕй дӕ зӕрдӕйӕн дыууӕ куыстӕн бынат уа? Ахӕм парахат зӕрдӕйы хицау дӕ ды нӕ, Зауырбег? Бынтон алывӕрсыг сты дӕ равзӕрст дӕсныйӕдтӕ. Иу иннӕмӕй тынг хицӕн кӕны. Мӕ сабибонтӕй бӕллыдтӕн иу ӕмӕ суон дохтыр. Гыццылӕй кодтӕн, еуӕд-иу гыццыл хъазӕнтӕ-иу сӕвӕрдтон, мӕ-иу бабумӕ-иу дохтыр куы рцыди, уӕд-иу капинцӕтӕ ӕвӕрдтой, ёсы капинцӕтӕ-иу райстой мӕ гыццыл хъазӕнтӕ, хъазӕнтӕн-иу кодтон ёсы уколтӕ. Мӕ афтӕ куыддӕр Ома-иу дӕ бабумӕ уыцы рӕстӕг цы дохтыртӕ ӕрбацыди, уыдон дӕ сразӕнгард кодтой, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сӕ урс-урсид халаттӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. О, сӕ аив дзырд, сӕ лӕмбынӕгдзинад, куыд ӕй зӕгъон, мӕ зӕрдӕйы ныббадт. Уый хорз, медицинӕмӕ бӕллыдтӕ уый бамбӕрстам, фӕлӕ медицинӕйы размӕ дӕ царды сбастай аивадимӕ. О. Фӕндырӕй тынг рӕсугъд цӕгъдыс, заргӕ дӕр кӕныс. Абон нӕм ӕнӕфӕндыр ӕрбацыдтӕ, иннӕ хатт дӕ нал ӕрбауадздзыстӕм нӕ студимӕ ӕнӕфӕндырӕй. Ацы хатт нӕ хатыр кӕнӕм. Зӕгъ-ма, уӕд аивӕдты колледжмӕ та кӕцӕй бахаудтӕ? Аивӕдты колледжмӕ бахаудтӕн, уый уыди сӕйрагдӕр Бабуйӕн йӕ бӕллиц, цӕмӕй цӕгъдон фӕндырӕй. Ӕмӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бӕллиц дӕр сыххӕст кодтон. Бацыдтӕн аивӕдты колледжмӕ, мӕ Цы рӕстӕг куы ахуыр кодтон, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ суыдзынӕн исты зындгонд артист, уый дӕр мӕ фӕндыди. Фӕлӕ цард афтӕ ркодта ӕмӕ бахаудтӕн медицинон академимӕ. Мӕ куыддӕр бацыдтӕн медицинон академимӕ, афтӕ уый фӕстӕ аивадыл дӕр мӕ зӕрдӕ не сивтон. Ныр сыл иумӕйагӕй архайыс, ӕнтысы дын. Иу иннӕйы нӕ хъыгдары? Нӕ, ӕппындӕр. Арсен бамбӕрста ӕмӕ йын йӕ бабуйы бӕллиц дӕр сӕххӕст кодта, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллоны йӕхи цы фӕнды, уыцы фӕндагыл ацӕуы. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ам нӕм ахӕм фарсти, куыд хъуамӕ ссара сывӕллон йӕхи? Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, бирӕ азты агуры, психологтӕ фӕстаг рӕстӕг афтӕ зӕгъынц, иу куысты дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд ӕй баив, уым дӕр нӕ цӕуы, уӕд та ӕндӕрмӕ ацу. Ӕмӕ афтӕ уӕдмӕ цӕуыс, цалынмӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа дӕ куыст, уӕдмӕ. Раздӕр афтӕ нӕ уыди. Раздӕр быхстой алцӕмӕн дӕр. Иу куыстыл ныффидар дӕ, иугӕр симды бацыдӕ, уӕд симын хъӕуы, зӕгъгӕ, дзырдтой нӕ. Ныр афтӕ нӕу. Ды цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Ӕз зӕгъдзынӕн ёмӕ сывӕллонӕн йӕ уды цы ёй хъуамӕ йӕ ныййарджытӕ сыххӕст кӕной. Ӕмӕ ныййарджытӕ хъуамӕ сывӕллонмӕ ныхмӕ ма цӕуой. Уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ йӕ ныхмӕ куы ацӕуой, уӕд сывӕллон нӕ ахуыр кӕндзӕн. Хъуамӕ Йӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъыс, нӕ? О. Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕн сывӕллонӕн йӕ ахуырдзинад. Мӕ нӕ ахуыр кӕндзӕн. Уый фӕстӕ та, куы фӕуа, уӕддӕр нӕ, нӕ кусдзӕни, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕн йӕ куыст. Сывӕллон хъуамӕ уарза, ёй цы куса мӕ кӕдӕм цӕуа, ё цы ахуырдзинад. Кӕд дӕ куыст ивай иуӕй ранмӕ иннӕ ранмӕ, уӕд уый дӕ куыст нӕу. Мӕ хъуамӕ куыд бамбара адӕймаг та, уый дӕ куыст нӕу? Сӕумӕрайсом Арсен куы фӕгӕпп кӕнай ӕмӕ мӕнӕ мах хуызӕн разӕнгардӕй куы цӕуай куыстмӕ, уӕд ӕнӕмӕнг дӕ куыст у, фӕлӕ дӕ куы нӕ фӕнда, дӕхи тыххӕй куы ппарай размӕ, уӕд Дӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс нӕу бынтондӕр, нӕ? Нӕ. Зауырбег, зӕгъ-ма, нӕ абон нӕм чи кӕсы, уыцы скъоладзаутӕн ды цы зӕгъис, куыд равзарой раст сӕ царды фӕндаг, дӕсныйад? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ сӕ зӕрдӕй цы и, уый хъуамӕ равзарой. Ныййарджытӕ сӕ ныхмӕ ма хъуамӕ цӕуой. Зауыр, ма нын зӕгъ, медицинӕйы кӕцы хайад равзӕрстай? Равзӕрстон сывӕллӕтты хайад, ахуыр кӕнын педиатрический факультетты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы сывӕллӕттимӕ кусын. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ рыс, сӕ зындзинад, сӕ кӕуын нӕ фӕразын. Фӕлӕ сын, фӕлӕ мӕ фӕнды... Ӕххуыс кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ мӕ сӕ фӕнды тынг ӕххуыс кӕнын. Фылдӕр сын цӕмӕй баххуыс кӕныс, зӕгъ-ма, медицинӕйы зонындзинӕдты руаджы ӕви дӕ аивады руаджы? Мӕ аивады руаджы дӕр ме сдзырдӕй ӕрсабыр вӕййынц. Иу хатт нӕм ӕрбаластой саби, гыццыл саби мӕ кӕуынӕй нал урӕдта. Мӕ йӕ мад ӕрбаскъӕфта, сывӕллон кӕуы, цы кӕны, цы йын кӕнон. Мӕ сывӕллон мӕ къухмӕ райстон, мӕ йӕм куыддӕр бакастӕн, базарыдтӕн ӕм, мӕ сывӕллон ӕрсабыр и. Кӕс-ма, цы Аивад куыд ӕххуыс кӕны, федтай? Цы тых и аивадӕн, нӕ? Зауыры куыд зонӕм, афтӕ заргӕ дӕр кӕныс. Дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр циу, фӕндырцагъд ӕви зард? Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕндырцагъд. Уымӕн ӕмӕ фӕндырыл ахуыр кодтон мӕ мӕ сӕйрагдӕр специальность уыди фӕндыр. Зауырбег, стыр бузныг дын абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй махмӕ ма нӕ равдысты ис мӕнӕ иу ӕгъдау, ацы чыргъӕдӕй сис дӕ хорзӕхӕй гӕххӕтт ӕмӕ йӕ бакӕс, уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Рӕстӕг ма тагъд кӕн, цардӕй бафсӕд. Куыд арӕх фехъусӕм, цӕмӕй дӕ царды иу бон дӕр ма бакусай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы уарзон дӕсныйад равзарын. Конфуцийы рӕстытӕ дзырдта, фӕлӕ ма вӕййы арӕх сывӕллонӕн тыххӕй йӕ ныййарджытӕ цы уынаффӕ ныббӕттынц, ахӕм дӕр. Уыдоны дӕр бамбарӕн ис, алчи бӕллы йӕ цоты хорздзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр дӕсныйӕдтӕ басты медицинӕ ӕмӕ наукӕимӕ. Ӕцӕг, статистикӕмӕ куы ӕркӕсӕм, уӕд арӕхдӕр ныййарӕджы фӕфӕнды йӕ сывӕллоны дохтыр кӕнӕ амалхъом адӕймагӕй фенын. Фӕлӕ кӕстӕртӕ та сӕхӕдӕг цы взарынц цымӕ? Ӕвӕццӕгӕн, раздӕрау космонавт суӕвын. Уый раздӕры сывӕллӕтты бӕллиц уыд. Ныр та сӕ фылдӕр бӕллынц президент, футболист, программист, дизайнер, косметолог ӕмӕ блогер суӕвынмӕ. Фӕлӕ ма мӕ блогер дӕр куыстыл нымад у? Бирӕтӕн сӕ сӕйраг куыст хардзыл кӕнынц сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ суткӕмӕ 24 сахаты. Раст журналисты куысты хуызӕн, кӕдфӕнды хъуамӕ уай рӕвдз, къӕрцхъус ӕмӕ цӕттӕ. Цӕттӕ та у уӕдӕ нӕ радон рубрикӕ дӕр. Кӕсӕм. Райсом хорз. Райсом хорз. Абон уын радзурдзынӕн, гӕдымӕ куыд зилын хъӕуы, уый, ӕмӕ йын йӕ ныхтӕ куыд кӕнын хъӕуы раст, уый. Гӕдытӕм зилын хъӕуы тынг бӕлвырд. Хъӕуы сын сыгъдӕг кӕнын сӕ хъустӕ, хъӕуы сын дӕттын кӕлмыты хос алы мӕй. Уый тыххӕй ма бирӕ гӕдытӕн вӕййы калмы низ ӕмӕ уымӕй гӕнӕнимӕ амӕлын. Йӕ рахизӕм сӕ ныхтӕ кӕнынмӕ. Мӕн ахӕм хӕсгӕрдтӕ сын ис, ай у куыдзон, мӕнӕ ай та гӕдыйы у. Мӕнӕ райстам гӕдыйы къах. Афтӕ йыл ныххӕцыдыстӕм, мӕ йӕ ныхтӕ рабырынц. Ам мӕнӕ сырх кӕм у, мӕнӕ йӕ бӕлвырдӕй уынӕм, сырх кӕм у, уый сты тугкӕлӕнтӕ. Уым нӕй гӕнӕн лыг кӕнын. Дарддӕр цӕуы йӕхӕдӕг ных урсӕй. Мӕ ных урс кӕм у, махӕн нӕ бон у уыйонгты ралыг кӕнын. Мӕсты куы. Цыдӕр мӕсты у абон нӕ гӕды. Ноджы ма гӕдытӕн хъӕуы Стӕй сын бахатыр кӕ, ныртӕккӕ конд сты йӕ ныхтӕ, фӕлӕ уый та даргъ куы вӕййынц, уӕд сӕм уымӕ гӕсгӕ тагъддӕр скӕндзыстӕм. Ноджы ма сын хъӕуы сыгъдӕг кӕнын сӕ хъустӕ. Цӕмӕй? Уый уже клиникӕмӕ бакӕнын. Ома сӕ хӕдзары адӕмӕн фӕлтау ма вналут? Хӕдзары хъустӕм уый бӕсты уӕхӕдӕг ма вналут, уый тыххӕй ма сӕм вӕййы хъусы джыбы. Уый афтӕ бӕлвырд цӕстӕй, хуымӕтӕг цӕстӕй нӕ фендзынӕ. Мӕ хъӕуы фенын, ӕркӕсын микроскопы. Мӕ уӕд мах уже зӕгъдзыстӕм, цы йын хъӕуы ӕмӕ куыд хъӕуы аразын. Мӕгуыр мӕнӕ афтӕ ныртӕккӕ махӕн куыд дыууӕрдӕм ракӕ-бакӕ кодта, афтӕ куы кӕна, та йын цы гӕнгӕ уа. Уӕд сӕ ис ӕрбакӕнӕн, зӕгъӕм, клиникӕмӕ йын сӕумӕ ракӕндзысты фӕлтау, нӕ фӕдӕр хуыздӕр уыдзӕн. Цы у, уый тыххӕй ма бирӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ раст нӕ ралыг кӕнынц. Ӕмӕ стӕй туг калы. Ӕмӕ гӕдыйӕн риссы, уый тыххӕн хӕргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Батрадз, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ныртӕккӕ фатерты чи цӕры, ома мӕнӕ квартирӕты кой кӕнын, фатерты чи цӕры, уыдон, о, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы чи цӕры, раст зӕгъдзынӕн, махмӕ нӕхимӕ дӕр уыдис, гӕды ме нзӕныхты никуы ракодта. Ома хъӕуы чи цӕры, мӕдтӕмӕ цы гӕды цӕуы, уымӕн нӕ хъӕуы кӕнын йӕ ныхтӕ. Уый тыххӕй ма гӕды йӕхӕдӕг бӕласыл быры, йӕхӕдӕг сӕ кӕны, куыд хъӕуы, афтӕ. Фӕлӕ йын сӕ мах куы ракӕнӕм, бӕлвырдӕй зӕгъгӕ, ӕгӕр цыбыр ын цы ракӕндзыстӕм. Мӕ йӕ фӕстӕ исты куыдз куы лидза, уӕд йӕ бон нал уыдзӕни алидзын. Бӕласмӕ, бӕласмӕ нал бабырдзӕн, ӕмӕ ӕрцахсдзӕни куыдз. Мӕнӕуый та йӕ хуыздӕр куыд у фатеры дарын, зӕгъӕм, йе ныртӕккӕ фатеры чи дары гӕдытӕ, стӕй сӕ хъӕуы чи дары, уӕддӕр цыма гӕдыйӕн йӕхицӕн дӕр ӕнцон у хъӕуы, афтӕ нӕ кӕсы? Бирӕ гӕдытӕ ис ахӕмтӕм, фатеры йеддӕмӕ хизгӕ дӕр нӕ кӕнынц. О, мӕ уыдоны куыд хорз у уыцы хъуыддаг? Гӕдытӕ Кӕд сӕ мыггагӕй у? Нӕ, афтӕ, афтӕ дӕр ма зӕгъут. Гӕдыйӕн йӕхицӕн куыд хуыздӕр у, афтӕ кӕндзӕн. Аха. Куы йӕ фӕнда ӕддӕмӕ, уӕд йӕхӕдӕг бацамондзӕн ӕддӕмӕ куы фӕнды. Ма мын ацыди ӕддӕмӕ. Ма ацыди ӕддӕмӕ. Фӕсивӕд сты ног зонындзинӕдтӕм тырнӕг, стӕй хауынц ӕнтыстдзинӕдтӕм чи бӕллы ӕхсӕнады уыцы хаймӕ. Ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цы фӕндаг равзарат, уый лӕгъз ӕмӕ амондджын куыд уа. Цы рухс бӕллицтӕ ис уӕ взонг зӕрдӕты, уыдон уын куыд сыххӕст уой. Уӕ сӕрмӕ макуы ӕрхӕссут ӕгаддзинад, хъуыды кӕнут уӕ алы къахдзӕфыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй бон нӕу ахуыргонд суӕвын, фӕлӕ уӕ хъуамӕ алчи тырна исты хорз хъуыддагыл ныххӕцынмӕ ӕмӕ ӕхсӕнады пайда ӕрхӕссынмӕ. Мах та уал уын зӕгъӕм, уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд ӕмӕ уын ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы. Дӕ уарзгӕ цӕстӕнгасӕй дӕ мидбыл бахудтӕй. Мӕ сон зӕрдӕйы дуӕрттӕ ӕнцонӕй бакодтай. Фӕлмӕн ныхӕсты зӕлтӕм мӕ зӕрдӕ баради. Уый уарзонады стъӕлфӕн мӕ риуыл ауади. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ссудзын кодтай арт. Нал мын ис ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй цӕрӕн. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Дӕуӕн дӕр кӕд дӕ зӕрдӕ мӕ уындӕй баради, Кӕд уарзонады стъӕлфӕн дӕуыл дӕр ауади, Уӕд ды дӕр ӕмбарыс, кӕй дӕ мӕ зӕрдӕйы. Уӕд ды дӕр ӕнкъарыс, мӕ хос дӕумӕ кӕй и. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ссудзын кодтай арт. Нал мын ис ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй цӕрӕн. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ссудзын кодтай арт. Нал мын ис ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй цӕрӕн. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ӕссудзын кодтай.